Akyu hpyi lam gaw myit mada lam a tatut magam re nga nna Wa Sara Byin tsun ai shiga. Wa Sara Byin Leo 14 gaw Castel Gandolfo mare hta hkring sa la ngut ai hpang, Augusta praw 5, bat 3 ya shani hta shi a hpung shawa hte hkrum ai hpe bai galaw hpang sai rai nga ai. San Petru nawku htingnu hta zuphpawng nga ai, wan hku law ai, makam masham hpung masha ni hpe ga shaga let, Wa Sara Byin gaw nawku daw jau akyu hpyi ai lam a ahkyak ai hpe madung tawn nna, Constitution Sacrosanctum Concilium hte seng nna matut sharin shaga ya nga ai. Kasa Pawlu hpaji jaw ai hte maren, anhte hpe kyu hpyi sharin ya ai gaw, chyoi pra ai wenyi nan rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin tsun dat nga ai. Pentekoste kaw nna chyoi pra ai wenyi gaw nawku hpung hta nga nga nna, shi a magam bungli shagu hpe grau nna akyu hpyi ai lam hpe shadut ya nga ai. Dai aten kaw nna nawku hpung gaw Paska a mungsung lam hpe galaw na matu galoi mung n-gun jaw ai ngu shi sadi hkrup ai. Akyu hpyi ga gaw shi a tengman ai hkrang hpe bai mu tam ai. Anhte a aten hta efficiency driven hte consumerist myit masa ni up hkang nga ai aten masa ni hta akyu hpyi ai lam gaw lachyum n pru ai, kaji kajaw zawn rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin matut tsun ai. Jak hpaji hte hpungtang hpaji masa ni gaw mahtai yawng hpe jaw ya lu ai ngu tsun ai mungkan hta akyu hpyi ai gaw, hprawng lawt ai lam langai zawn shing n rai, tinang a hkam kaja lam hpe yaw shada ai kaga myit masa ladat langai zawn sha rai na re. Rai tim, akyu hpyi ai lam gaw shi a tengman ai hkrang hpe bai mu tam na matu manu dan ai, nga nna Wa Sara Byin ahkyak shatai tsun da nga ai. Karai Kasang hte hkrum tsup lu ai shara. Ndai ra kadawn ai lam hpe tara upade Sacrosanctum Concilium gaw grai ahkyak la nga ai. Dai Conciliar laika hta akyu hpyi ngu ai ga si gaw, nawku daw jau ai lam yawng hpe tsun mayu ai re ngu masat da ai. Ndai ningmu gaw dawdan lu ai lam rai nga ai, nga nna Wa Sara Byin sang lang dan ai. Hpa majaw nga yang, nawku daw jau ai lam hpe, gram lajang ai lam hpe lam madun ya ai, kamsham ai ni a atsam rawng ai, shang lawm ai lam hpe shi a madung npawt nhpang shatai ya ai. Liturgy hpe shawng nnan, shi a kasha hta shinggyim masha ni hte ni htep wa ai hta, Karai Kasang a shawng lam hkrum katut ai shara ngu nna tang madun da ai. Shani shagu na sak hkrung lam hpe shachyoi shapra ai. Bat shagu, shani shagu galaw ai Misa hte Liturgy of the Hours gaw nawku hpung a asak nsa rai nna, chyoi pra ai wenyi hpe shi a hkumhkrang hku hkawm sa shangun ai, nga nna Wa Sara Byin tsun da nga ai. Ndai akyu hpyi ga hta Hkristu gaw shinggyim masha ni a uhpung uhpawng ting hpe shi hte matut mahkai nna, shi hkum nan ndai Karai Kasang a shakawn kungdawn ai mahkawn hpe mahkawn hkawn ai hte matut mahkai ai. Misa hkungga hte matut mahkai nna, shi a nhtoi hpe galu kaba shangun ai. Liturgy of the Hours gaw anhte a shani shagu na prat aten hpe chyoi pra shangun ai, nga nna Wa Sara Byin Leo gaw akyu hpyi ai aten amyu myu hpe n tsun dan shi yang tsun ai. Jahpawt hta anhte gaw makam masham hte chyeju dum ai myit hte shani hpe hpang wa ga ai. Vespers shana daw gaw jan shang ai aten hte rau rai nga ai. Shana aten hta Karai Kasang a simsa lam hpe kamhpa let yup pyaw mat ga ai. Hkying hkum shagu gaw myit mada shara a amu rai nga ai ngu ahkyak shatai nna, anhte mungkan ga hta hkawm sa ai aten hta Madu a hpung shingkang hte bai du wa na hpe nawku hpung ting hte rau a la nga ai, ngu ai hpe Wa Sara Byin Leo tsun let, mungga hpe hpun dim dat ai.